aneuk muda. Suaranya bagus. Khang, adék-adék lôn bandum nyang inong-inong. Tanyoe hana peureulée keu tari that ureuëng meunyoe memang akhlak gét, ka nyoe. Hana peureulée. Pajan peureulée tari? Bak watée SMA, saya tangieng abang nyan ground, nyai tanyoe sang-sang han teungeut teumalam. Teutap bang PI keunoe keudeh teungoh lumpoe, kadang-kadang aneuk-aneuk gaseue bang PI nyoe. Pakon? Karena ground. Ground nyan siat sagai, tari nyan siat sagai. Nyoe dum nyoe hi lôn peugah bak droe, watée ji edit nyan ban hi. Ha? Teukeunong edit beureutoh ground. Ka nyoe? Nyan fatamorgana lôn peugah bak droeneuh, kon pura-pura. Iga meunoe, jeuet meunoe teungku. Nyoe, tumbon meunoe, jeuet pih jeuet. Oh, nyoe donya teungku, oh, adoe-adoe sekalian. Han kekal dengan ureuëng nyang lagak rupa, tapi akan kekal dan akan bertahan cinta itu dengan orang-orang yang memiliki akhlak yang baik. Ikheun lé aneuk agam, "Dek, ilôn galak ku keu kah." "Kok itam ureuëng, han tem lôn." Tapi meunyoe gét akhlak droeneuh, meunyoe droeneuh neutem ibadah, neutem seumayang, nyan ilôn seb galak keu droe. Ah, hana masalah. Karena saboh tantangan, barô item, beuitem dong imum dan beuitem azan. Ah, hana masalah. Meunyoe nyan cit ka jeuet ku, ma bèk kali keu kilét ku. Meunyoe kilét ngon, apa namanya, Bilal bin Rabah, rab sadum ilôn. Ijak bak meuseujid ikheun, "Teungku Imum, geusé droeneuh." "Man ho keuneuk jak?" "Geusé." "Keupeue?" "Jilamé keunan rayu, kurayu meudeh pih han tumboh." Icok mic azan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé ramamah di likot. Soe azan? Itanyong bak rabumah. Bang PI. Pane na nyan, oi tam ureuëng jeuet gazan, hai bangai. Kok lagak su gobnyan ka deungoe lom. Ijak imeusom bak binéh bak pisang tong ngon meulasah. Ijingeuk. Hayya 'alas shalah. Tuam, tiga ngon bak pisang dumpok likot rabumah. Bang PI. Hayya 'alal falah. Bang PI, I love you too, Bang. Pakon? Mungkin han bandum ureuëng inong galak keu ureuëng agam karena materi. Kadang dalam kawan 1000 droe dan 100 nyan, na sidroe ureuëng inong nyang galak keu pendampingnya sebagai imam yang bisa membimbing dunia dan akhirat. Jitunyok jaroe nyang dara-dara lam kawan nyoe nyang le galak keu materi, jitunyok. Na Pajero dua boh. Rumoh di teungoh édeh. Tapi, buet jih ngon sabé lancuk. Jitunyok jaroe. Hana, jitunyok jaroe lam kawan nyoe akhlak geugét, ruman geubiasa, tapi ilong galak keu teungku keu gobnyan. Jitunyok jaroe, nyan bitan. Ureuëng droen puta galak na. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah pemuda-pemuda yang kita harapkan yang bisa mengatur barisan depan untuk mengawal agama dan bangsa buat masa akan datang. Umi dan ayah sekalian, geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe, panitia memberikan waktu buat saya jam 11 harus selesai. Pakon? Karena na acara yang keselanjutnya, yaitu pembagian hadiah, na geuadakan musabaqah tilawatil Quran, dan insya Allah ulôn selesaikan untuk poh 11. Apabila lewat poh 11, tunyok jaroe laju. Meunyoe hana tunyok, tetap meunan utôb. Nah, jadi meunoe teungku. Gét dakwah, awai ureuëng dakwah treun ketimbang ureuëng deungoe woe. Hana gét dakwah, awai ureuëng woe ketimbang ureuëng peuratoe. Maka malam nyoe lôn nak ngieng. Meunyoe gét dakwah, berarti awai lôn